Mwatsuka bwanji Amalawi nonse konse kumene muli chigawo chino cha kumamawa. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM, programu ija ya Nkhanga Zaona. Muliko bwanji abale atu kuchididi, muliko bwanji abale atu kulimbuli nanga, muliko bwanji abale atu kupalombe, abale atu kumchinji, abale atu mulilongwe, mulimo bwanji nanga zatu akudoa, muli bwanji. Mwadzuka bwanji ku State House, mwadzukapo bwanji ndasilikalaso pano amene anabwera kuti zisisi zisamaululike koma zisisi zikungopitirirabe kuuluka. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Amalawi chigawo cha kumama kuno tati tikudziwiseni kunena kuti azatu asilikali amene anachoka ku Israeli aja training isopano yayamba kuchitika, ndipo training imeneyi akuchitira ku barracks. Training imeneyi yayamba ndipo anthu amenewa akugonera ku State House. Cholinga cha training imeneyi Amalawi ndi kuphunzitsana kuchita haki system ya network pamene chisankho chikubwera. Komanso chachiwiri akufuna aphunzitsane kaperekedwe kama voti komanso kaberedwe kama voti. Ndipo chachitatu ndichomvetsa chisoni Amalawi mukudziwa kunena kuti dziko la South Africa linadana linatsutsa ndi mkhalidwe umene akuchita ma Israeli, ndipo ndi dziko la Malawi lokha limene lapanga ubale ndi dziko la Israeli pa zifukwaso zawo nawo Amalawiwo. Komano chongomvetsamo chisoni mkatikatimo chifukwa chachitachuchi azathu aku Israeliwa akuzembera kuti akathane ndi dziko lija la South Africa. Tinamthawisa Bushiri, ubale wathu unasokonekera. Lero tikwasunga anthu akupanga matraining ndicho lingaso apite konkucho tinakamthawisa Bushiri kuja. Amalawi utsogoleri wa mtundu wanji umene tili nawo. Kumbukirani kunena kuti tili ndi azigogo, tili ndi ana. Komanso kumbukirani kunena kuti ku South Africa kuli
anthu ochuluka amene achoka ku Malawi amene akupezera thandizo lawo kumene koko. Kodi mukanyerera kumene koko Amalawi alowere kuti ndeti kuti training ija yayambika, anthuwa akugonera ku State House ndi kumene akukhalira. Nkhani zomvetsa chisoni kwambiri. Ndipo mkatikatimu ayikamo apolisi amene akupanga nawo training, cholinga gulu lija la ku parliament likabwera nkumazayendera azizaona ngati training iyi ndi ya polisi pamene training iyi si ya polisi. Zomvetsa chisoni ku dziko lathu limene Amalawi timati dzikoli ndi la mtendere, koma dziko lija ayamba kulisokoneza. Amalawi lero kuli msonkhano kumasintha umene aitanisa MCP koma kudzera kwa akondwani na Nkhumwa. Ndipo anthu amene akubwera kumeneko achoka kumadera osiyana ozungulira Lilongwe amene abwera ndi maeriyo chairman ya MCP. Cholinga msonkhano uzaze kuti anthu aone ngati chipani chimenechi chili ndi chikoka. Komanso musayiwale kunena kuti bandi imasowasowa ija ayipanga hayala ya Black Missionaries ndi kuti ili kumeneku bandi ya Black Missionaries ili ku Lilongwe. Ndipo tu akondwani na Nkhumwa akhala akuyesayesa kubwereka magalimoto kuti azikanyamula anthu. Alantanyiwa umboni bwanji umboni. Akhala akusakasaka matraki ankulu wina kuti abwereke kuti akapite nawo ku msonkhano. Zomvetsa chisoni, timaziyamba zinthu tisanakonzeke. Kuteroku anthu amene akupita ku msonkhano umenewu aliyense pokwera mgalimoto umo akupasidwa 10,000 kwacha. Limpopo FM. Tikuti amapempha tu transport, amapempha magalimoto, munditandize magalimoto ndikanyamulire anthu. Tatiye mtamve akondwani na Nkhumwa akupempha ma transport. This is Comrade Mtanywa for Limpopo FM. Sikasowa nado amwene. Ndeguru muna mulali busy. Nali kuji ni napita kwa America zona gali kapasa kina kako taita. Lao? Marega. Makagula gali moto. Matragi nduje ndi magamoto awiri oyendera. Ndito bwana ndezi sikuona ngoti ziva katipa. Kodi wangu. Na? Magai kuno kulibe. Maja? Magai kuno kulibe magamo dwanu kulibe kumalai kuno. Alipo. Mnangu apitisa kunja basi. Aya alipo kulibe, alipo kulibe ngo. Aliko angati. Magari moto eneni oyendera kapena magari moto business. Matraki. Matraki ali umene konde alipo 12 Lilongwe.
Safari kuno aliko pola anali ndiyamutibwereka kubweka ni Fabio matraki zotadi mosi yani kupangira jana kupita kusonkhano kuma sasa geo is moja ni tuko moja ma flat line hapo ameno ndiye amafunika wakanida kuti manyamula ambiri imene manyamula ambiri ma sikisha kuti tano amene ndi matrale kulilongwe kupa pa 9 July okay pa 9 June okay ndeno kuipone sauti pakafunika malole yokwana 15 okay ota atanyamule ano madera ndi mamis makamaka mu central region mchisi nde panga bwanyi mina bwana mufuna ngati kupempha kuti azapezeka muzatibwereka mati date yanji pa 9 June zizakhala Sunday 9 June yatozapezeka I think okay diga ndipanga cheke kaye kuti marupi akali motani atira kuti amalizali nde I will come back to you. I'll let you know kuti azakhala ngati simungapereke onse yayi ena azakhala ali ku business zona kwakuti atibwereka ndithu ma front line and basi amalolezo kupakira ma flat line ande bora ntilele amalolezo mabora ntilele ma flat line ajo kupakira mzingolo mosemu mzingote ziwili bora ntilele jama atakulezo kupakira na tatu nde somikuzoa za board and trailers kumano itokaa bode yoka okay imozi okay bode yoka basi sasa ndi trailer yomwe okay ande basi bande bali bevuto tipanga ontone tipanga mota mundu uzasanga kuti akhala ngati kuti no ndionese kuti ku committee ku tapanga zotani okay nditsiko kukanyamula anthu kuchoka kunchisi osati anthu ochoka mulilongwe yeyo koma kukatenga kunchisi kukatenga kudowa kukatenga kukasungu kuti abwere ku msonkhano wa lero 9 June uja ndi lero ndiye akondwanira nkhumwa mmafusa munthu wina audio yakenso ndili nayonso koma ndikupasani kaye ulemu pang'ono ine si munthu osewera nane akondwanira nkhumwa mmafusa kunena kuti kodi mtanywayi amachokera pati ndikanatuma anyamata kuti akathire moto inuyo akondwanira nkhumwa mukuchokera pa nthambuzi paka sambala pa nde mukufuna muthire nkhondo ine ndikukuziwani A to Z akondwanira nkhumwa ndipo munabwera musanayambe za chipani ku ofesi kwa mzukulu wanga kumakafusira ntchito lero mukufuna mundiziwe kunena kuti kodi mtanyiwa ndi ndani mukufuna amalawi ndauze kuti uzi kondwanira nkhumwa kodi kondwanira nkhumwa ndi ndani nanga George Malema ndi ndani mukufuna amalawi ndauze This is Comrade Ntanywa on Rimpopo Vemba.
bwanji Anjawala, muli bwanji Mai Makuta, muli bwanji Akweni. Kodi mwadziwa kunena kuti alalwa chimene sakukuyankhirani matelefoni, chimene akujowajowa zoyankhula zawo zamba kusemphana ndi zimene amayankhula pazana, mukudziwa kuti chachitika ndi chani? This is Limpopo FM. We've already told you. Amalawi alalwa ajana tamangisidwa 6 o'clock nyumba imene amakhala ya housing ndi IMCP kutamangisidwa ndi Priska Pondangaga. Ndizomvesa chisoni alalwa anaitanidwa ku State House kumene akapepesedwa ndipo auza kuti abwezeresaso mnyumba ya Malawi housing ndipo apasa ndrama plus minus 100 to 200 million. Auza kuti asiye kuyankhuliraso chipani cha UTM ndipo apasa ndrama zawo za miyezi imene anatamangisira ku State House. Ndi chifukwa chake Malawi mukudabwa kuti alalwa ajama yankhulaja lero zakhala bwanji, ndipo anaitanidwa ku State House ndipo ananyamulidwa kuchoka ku State House ndi kukasiya kwawo ku mzimba, ndipo anaitanidwa ndi Pondangaga kunala Richard Chimwendo Banda kumene kunali zokambirana zimene zinatha pafupifupi 2 hours akukambirana. Ndezina mwa izo zimene amakambirana kumeneku akukabwezera nyumba yawo imene amakhala ya Malawi housing. Pachana ali ndi plan yonena kuti nyumba ija ayigule, ndiye alalwa akubwezeresedwa nyumba. Ndizomvesa chisoni kunena kuti alalwa aja asiyaso zomenyera ufulu. Takhala tikunena kuti MCP ikugwirisa njira zosiyana-siyana ndipo anakhazikisa thumba lapadera lonena kuti azigula ma activist, azigula andale. Ndiye mukutha kuona mmozi akampangira nkhaza kena kwa kumwitanira kumbali ndi kumpasa kaphukusi kake. Ndicho linga chonena kuti anthu oyankhulira Malawi achepe. Ndiye chimene tikupempha Malawi nonse, ena amene mukadali pansi dzukani yambani kuyankhula, chifukwa amene timatenga ngati akutiyankhulira ayamba kudya ndrama za boma. Ndi alalwa achokamonso m'manja mwa Mulungu muja agwa m'manja mwa Satana. Tikunena pano zawo zayera, ndalama za nkhaninkhani apasidwa. N'chifukwa chake tikuti Anjawala, Amayi Makuta, mumati mukayimbirana ndi munthu ameneyi zoyankhula zake zikukhala tuzojowajowa, nkumazifunsa kunena kuti kodi alalwa amene tikwaziwa ifewa ndi amenewa iwo twalandirapo zawo. This is Comrade Tajwa pa Limpopo FM. Tati tikusiwisena Malawi ndalama za nifi zimene amafuna kulandira anthu ku State House, zimene anauzana anthu aku State House kuti agawane programu ija yayimisidwa. Titangoulula kuti anthuwa akufuna kugawana ndalama za nifi, tinakhala ngati tasokonezera maprogramu. Tikuyankhula pano ngongole zija ku State House basi sizipita konso zayimisidwa. This is Comrade Tajwa pa Limpopo FM.
ndikuwuzeni kunena kuti malo amene akugona asilikali aku Israeliwa tanena kuti ndi ku State House, akumagona m'mabaraji. Ku State House iko akugona m'mabaraji. Komanso timafuna tikuziwiseni mashini amene okuti azizabera mavoti amakhala ku State House, nde kumene kuja asamusidwako mashiniwa ali ku NIS, ndi kumene akusungidwa. Mashini obera zisankho achosedwa ku State House, pano ali ku NIS, ndi kumene asunga. Ndeti kuti training ija yayambatu ndipo ikuchitika kudzera mkatikati ku barracks, ndi kumene anthuwa akumadusira kuchoka ku State House. Kuli njira imene kuchoka ku State House ndi kudusa mkatikati mwa barracks. Ino amene simunafikeko ku barracks, koma ife tinafikako tayendako. Nde amadusa mkatikati kuchoka ku State House, amazera kanjira kena kake kamene kali mbarracks, ndi kumapita kukapanga matraining awo. Ndeti kuti mashini oberawa apanopa atengedwa asungidwa ku NIS, kumene konso tinapitako takaonaso mashiniwo. Ndikuti ziliko tuza chaka chamawa sitisiyana, tikhala tikulondolana. Simmati kwabwera asilikali aso pano sizululika, nde mashini asamusidwa ku State House, pano apita ku NIS, ndi kumene kukusungidwa mashini amene akufuna iwo azabere. Musayiwale pajanayika magadgets matawa osiyanasiyana, komatu ife ali mpopo tizakhala tili pena paliponse. Zochita zosachitika nthawi imeneyi Amalawi titizakuwuzani, mamonita onse tizakuwuzani zochita kuti muzagwirire ntchito limodzi ndi Limpopo FM kuti tizapulumuse mavoti athu. Limpopo FM ndi Comrade Ntanyiwa, chigawo chakumamawa. Kwabwera dandaulo kuchoka ku boma la Mulanje. Maziphunzitsi a boma la Mulanje akudandaula malipiro awo akumalandira pa 20 a mwezi wina, monga ngati malipiro a Juni ndiye kuti azalandira pa 20 Julai. Akudandaula maziphunzitsi ku Mulanje. Salale ikubwera mochedwa, zimene zikupangisa kunena kuti makatapira azitha kupitirirabe, azitha kutengabe katapira. Ndeti kufuna tinene aboma kandi kunduna wa zamaphunziro ku Mulanjeko pangani madongosolo abwino, komanso ku Mulanje komweko amaziphunzitsi amene anachita retire akudandaula akhala akuyendera kupita ku Lilongwe ku maofesi kuti akaone kuti kodi mapensoni awo akhala bwanji. Munthu ukagwira ntchito imafika nthawi yopuma, ndiye ikafika nthawi yopuma umafuna ukakhale pansi ndi ana ako usione kuti kodi kwasala kwa moyo wako upange bwanji. Lero tikulepheranso kwa apasa mbakwalemekeza maziphunzitsi amene anagwira ntchito, amene ndalama yawo akufunika alandire. Ayilandire asanamwalire, adyeko kochepako kosalako azasire ana. Tiye ntakonzere nkuteka sikumulanje kokha komanso madera osiyanasiyana. Kumulambe hospital anthu akuopsezedwa akuti amene ati apange nawo strike imene madokta ndi manesi akukonzekera kupanga azayankha yekha zimenezo ndi zake. Si nthawi yopsezana ino. Mavuto ngati ino amene mumachedwa mabwana mukulandira ndalama zochuluka, musasekereze amphawi kuti azilirire azidandaulire. Chimozimozi m'madera ena onse tiyeni strike imene ikakhazikitsidwa tiyeni tituluke, tisakhale ndi mantha kunena kuti yayi ndikwaopa akuti umenewu ndi ufulu. Bora tisate ndondomeko zimene zikufunika popanga strike iyo. This is
Yes, comrade Ntanywa, pari Mpapa FM, ndikateronso tisiyane pomwepa.